Wyniesienie to desperackie dążenie do potęgi. Wydrę je z ciebie. Shurima dostrzega prawdziwe oblicze wyniesionych. Przyjmij ten upadek. Sprowadziłeś na siebie zagładę, Azirze. Tylko fałszywi bogowie krwawią, Azirze. Stoję pomiędzy moim ludem a twoim apetytem, Belwet. Umrzesz z głodu. Toń w swoim lawendowym morzu, cesarzowo. Od wyniesienia do Darkina. Spaczenie było twoim przeznaczeniem. Złocenia wyniesienia popękały i ukazały wewnętrzną zgniliznę. Dziecko Isztal pokaże ci moją wizję przyszłości. Spoczywaj, dziecię Isztal, już nikt cię nie skrzywdzi. Mistrzu Sajjax, pokaż mi ostatnie echo nadziei Ikati. Piękny blask ostatniego światła Ikati. Dzieło Nezuka, Malficie, jesteś jedynie odłamkiem swojej dawnej chwały. Jesteś równie bezwartościowy, co twoje imię, Malficie. Łagodny płomieniu, używasz ognia zdrajczyni. Nawet iskierka może zapoczątkować pożar, Milio. Kiano, córko Jun, wiem o buncie, który knujesz w cieniu. Wiara, że jesteś mi równa, sprowadziła na ciebie zagładę, Kiano. Pancernik. Nie. Niech ktoś weźmie to sprzed moich oczu. Tkasz kamienie, Talia. Pochwalam to. W śmierci utkałaś swój własny całun, Talio. Usunę twoje spaczenie z tej krainy, dziecię pustki. Zairo, wyrwę cię z tego świata jak chwast. Zasądzam twoją zgubę, dziecko pustki. Pobłogosław mnie, strażniku, albo przepadnij. Zniszczę cię, władco smoków. Jesteś tylko wychwalanym wężem. Użycz mi swojej pierwotnej furii. Obrzydliwe. Fałszywy herold milczącego tłumu. Zwiastujesz swoją własną zagładę. Ulegnij mej woli, kamyczku. Życie podlega moim rozkazom. Bezmyślne bestie. Moja determinacja jest silniejsza. Uciszę twój apetyt. Twoja śmierć będzie moim błogosławieństwem. Przyroda walczy, bo musi. Jestem Skarner z klanu Opalin. Potomek matki miotu Niszale, sprowadzę na ciebie zagładę. Jesteś niczym przeciwko mnie. Będę żyć wiecznie. Twoje życie przeminie w mgnieniu oka. Możesz mnie prosić o rady, ale nie muszę ci ich udzielać. Twój wpływ na ten świat jest niczym ziarenko piasku na nieskończonej pustyni. Pokażę ci. Umierasz w służbie dla mnie. Nie stanowisz już zagrożenia dla Isztal. Twoje truchło będzie ostrzeżeniem dla tych, którzy będą chcieli mi się przeciwstawić. To ciało jest moją ofiarą. Twoja porażka była nieubłagana. Życie jest okrutne, śmierć bezlitosna. Tak, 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 tak.
umrzeć! Jestem wieczny! Ochronię ich. Muszę. Nie dożyją, by powtórzyć swoje błędy. Odpłacę im tym samym. Powstaję z ziemi. Jestem pradawny, jestem wieczny. Jestem końcem i początkiem. Co to? Ohyda. Skazuję cię na milion lat w podziemiach. Drżyj przede mną! Co to było? Słyszę tylko stukot kamieni. Jestem za daleko od domu. Słyszę krzyki moich ludzi. Wracaj tu! Nie jestem tylko mitem. Ulegniesz. Ośmielaj rzucać mi wyzwanie! Rozerwę cię na strzępy! Będę twoim końcem. Jestem Brakernem. Przyćmiewam cię. Oddaj mi hołd. Rozbiję cię. Jesteś niczym. Ja jestem Isztal. Żałosne. Na kolana! Podziwiaj moją potęgę. Padaj przede mną. Jestem kataklizmem! Ugnij się lub giń! Zmiażdżę cię! Ziemia spełni mą wolę! Rozerwę cię na kawałki! Pochowam cię! Jestem kataklizmem! Anihilacja! Utoniesz w ziemi! Jestem twoją zagładą! Drżyj! Mój głos to jad! Twój ból moja nagroda! Poczuj wibracje nici! Mam cię! Poczuj moje żądło! Mięso i kości! Nic nie możesz zrobić! Kłaniaj się przede mną! Widziałem powstanie i upadek niezliczonych cywilizacji. To tylko jeden przypadek pośród wielu. Wojna to broń słabych, a ja rozrywam ziemię i sprowadzam zniszczenie. Stoję w obronie Isztal od całych pokoleń. Tę krainę również obronię. Chcesz mojej obrony? Udowodnij swoją wartość, a użyczę ci swojej siły. Brakowało mi pieśni natury. Nawet tutaj jestem samotny. Za dżunglą czeka pustkowie bólu i cierpienia. Dla Isztal poświęciłem wszystko, a w zamian otrzymałem zaufanie. Śmiertelność rodzi strach. Strach przy...
przeradza się w zniszczenie. To nieskończony cykl, nieprzerwana klątwa. Śmiertelnicy są cenni. Muszą być chronieni jak młode brakerny, dopóki nie będą w stanie opuścić grzbietu matki. Zdobienia otrzymałem w hołdzie od mojego ludu. To znak jego szacunku i uwielbienia. Nie wszystkim Yuntal można ufać. Uciszę każdego, kto knuje przeciwko mnie i Ishtal. Życie to desperacka próba odnalezienia sensu w krótkiej egzystencji. Czuję nagłe ruchy wibrującej ziemi. Brzdąkają i mruczą niczym nici. Przewodzę, używając rozsądku i szacunku, nie strachu. Żyję pod ziemią i słyszę wszystko, co dzieje się na powierzchni. Słucham i czekam. Brakuje mi dni, w których całe Ishtal czekało, by mnie zobaczyć, podziwiać i kochać. Śmiertelnicy marnują swoje krótkie żywoty. Zabijają za odrobinę władzy. Ten świat jest oślepiony gniewem i zniszczeniem. Dzięki mojej suwerenności Ishtal przetrwało. Tylko ja jestem gotów zrobić to, co konieczne. Wrogowie Ishtal, moi wrogowie, będą drżeć, gdy usłyszą moje imię. Opuściłem swój miot tysiące lat temu. Nici ruchu wibrują pode mną. Widziałem najgorsze, co ma do zaoferowania ten świat. Pokój jest kruchy. Wiem, jakie niebezpieczeństwa czyhają za granicami Ishtal. Będę ostatnim przy życiu. Nie jestem bezmyślną bestią. Grzechy śmiertelników są spłacane krwią ich potomstwa. Jestem pierwszym Yuntal i będę ostatnim. Szepty na temat buntu przeradzają się w krzyki. Nasłuchuję. Brakowało mi towarzystwa ludzi. Zawsze słucham. Może i stałem się legendą, ale nie jestem jedynie mitem. Ikadia, Shurima, cywilizacje upadają, ja trwam. Z dumą noszę imię matki mojego miotu. Rozerwę tę krainę na strzępy, by obronić to, co moje. Jestem ostatnim bastionem Ishtal.